Мамысоны райрӕзты концепцийыл бакуыстой республикӕйы архитектурӕ ӕмӕ арӕзтады комитеты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой абон хицауады ӕмбырды. Амыдта йӕ премьер Тускъаты Таймураз. Дзуапдӕттӕг комитеты сӕрдар Цӕллагты Алыксандр куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ конд уой ӕрдзон бынаты аивдзинад хынцгӕйӕ. Уыимӕ ма хъӕуы ӕрдзон арӕзтадон ӕрмӕгӕй спайда кӕнын дур, хъӕдырмӕг, стӕй ӕфсӕйнагӕй дӕр. Ӕмбырды архайджытӕ уынаффӕ рахастой хӕххон территоритӕм цы муниципалон скондтӕ хауы, уыдонӕн дӕр. Хӕххон рӕттӕм, куыд зонӕм, афтӕмӕй цымыдисдзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ ацы фӕзуӕттӕ сты историйы хай, ӕмӕ сӕм арӕзтадон куыстыты рӕстӕг куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсын нӕ хъӕуы. В этих мероприятиях очень важное значение имеет сохранение архитектурного облика, разработка нового архитектурного облика, который сохраняет и исторические наши какие-то традиции, историческое, глубокое наследие и облик, в том числе адаптированный к современным архитектурным решениям и, безусловно, при сохранении уникального природного ландшафта. Хицауады ӕмбырды ма сбӕрӕг сты регионалон ӕмӕ бынӕттон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы автомобилон фӕндӕгты рацарӕзты уавӕртӕ дӕр. Хицауады ӕмбырды куыд загътой, афтӕмӕй уыцы куыстытӕн федералон ӕмӕ регионалон бюджеттӕй радих кӕндзысты 2,5 миллиард сомӕй фылдӕр. Фӕрӕзты иу хай ӕххӕст кӕндзысты национ проект «Безопасные и качественные автомобильные дороги», зӕгъгӕ. Афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕу сцалцӕг кӕндзысты цалдӕр уынджы – Ӕрыдойнаг, Весенний уынг, Къостайы проспекты хай ӕмӕ ӕндӕртӕ.